jotono dipor kaham kini kogro pedek senam wei cengrolai meni panda ni padama seni honorable AM Chittaranjan Deborma bonani paklea kolomaya phar ei bchini o panda o phai manjak phajak seni honorable AM borom ganang Onimes Deborma seni honorable AM mosang ti doliriya tegu seni honorable AM Sohel Deborma seni honorable AM Komol Koloy seni tegu MDC tei seni officer of jotono ani paikaya hamjangma tei khulmaya phar tini seni okobrok bedai khagmani sal jotono saimana laibuma ni kaisa yapri tini ni simiseng sini kobromno teibu kaham ke beskango samungo sukronani bagai develop khainani bagai independently samung khainani sep masnai sini soikorongok soinani bagai tabok ni simi teibu serai ke lama mancinai ang asa khlaiyo tani ke agi je bini department bai gadalai tongmani o jaga kawangma samung jangjalni bagai sini kokrongno simi ke samung khainani thangthani wo gobangma kebeng mung phaiyo hani bangoi sini bobagrani netrite sung edisiwo apang baca mamani yagolo sung especially sini honorable AM Chittaranjan Deborma ni sakthar mangbai tini sung malai khatsini laiboma katalia presenani boni sekangbo talsakayawo no sini edisini bebak tangnok rogo sung kokrok bai soilai jomaronani yaparnani seproi rojaka jotono sini kokrok bai sakni bukhani kokno soiwei sanmani belai rok sung jaga sui maka tini behaino saukaham jorakaham sini kokrok no tei besung sasa tei kaham khlaiwei silainani bagai sung sepmanai je kokrok department bai samung tangjak mani bisingte sung tabok phano sini kokrok no sanlaiwei mangsi matongkho haike makhainai kokrokno HD loma dolnai bibinno rokom sini kokrok development khainani bagai jeng movement mang khaima tong hani bangoi sini ADC hafani je yapri namani tabok je sini ADC ni power tongmani bisingte jeng sokmani bisingte jeng je khaitheno beskang salo tei bukaham ke khaiwi thangnai sini education ni piu sai thangmani je orani phan tongmani bisingte power tongmani bisingte phasi state ni saisi sini oro boy rok kobang kok suijak kha hanai samani edisi ni sakthar mumbai financial lo butei bukbang state ni sai tabong ni je bangmani phelai mani no sengtei buskang obu kobang kok khlaiwi pherolai manai tei samung bu agok manai hanai asa khlaiyo sini soikong no buhaino financial lo tei bu sini kokrok department ni bisingte je tabok suba somaya ang tongmani rok sengtei bu suba so khaimanai nini kokrok ni je bijak soinai rok beskango soiwai ni hingke sini kokrok department ni bisingte sung besuk gera suba manai amo sung beskango saktanai sung tini kokrok department
bedek khang mani ya golo financial sung tei bu serai rong no pori rowani kok borok bai pori rowani no bu sung sak thalai ni nangai tani ke sung tabo sini school sung pernani siapa class 5 jora tolai district 8 jora sung tabo kok borok perengkah ke kelas 5 jora pereng manai bat bagi ke nene state ni anda ro thangai kayu bon ya gong ke sung por ro mayang pai ke sini serai ro na kok borok na bangla na english sung pai nge bon ya ni yawa ni bagai sung financial lo sung man kha ke sini kok borok no no up to nene tam senai degree level jora por roi mana ja hai rok sung wan so lai nene nang nai joto bai ne kok borok academy rok sung khai ma kha ke sung kaisa school phan ne khai ma kha ke sini kok borok no sung dei du develop khai manai dara tabo kok borok diploma pore thainai nene certificate course pai thainai borok ni phurung mung bai bus kango sung busu jora sini serai rong no sung phurungui manai botol no sung wan so lai nai sini corporate department ni tabo expert committee rok tongbu niro ni thane ani koi mung tong nai niro bo hai subject rok no tei bus kango bahai khe ya preselai ni nang nai bono tei kisa niro wan so khan ke sanai tani ke chung ADC hapani hoite ji man mani je suk mani sung financial lo chini corporate no develop khaina ni bagai sung subawi thangnai amo chini agi ni simi no sung wan sui phaimani joto wan sui phaimani oroni je corporate develop khaina hi wan so phaimani samung no agi ni thangnai sarkar rok je babe udug na yawi chini corporate no kulug rowi je politics solai phaimani rok no sung o politics ni yak ni yok lai nani nang nai tini chung no thangnai chalo wacha roman script wacha bengali script oma haike mini pila gram ni nau ro phung ja mai nokha even angbu kokrok azora wo poi ma phaikya oloke bangla script ungkha oma hai rakhe no ge jate bo hai nya na tei script no tei chung je proper na chung to roman script ni phebaro na tongbu ge bo haike jate pitor ko nya na tei kok bangla ya na tei chung script na tei kok bangla tong khan ke chini kok rok tei bu kulugoi thang ge je kok rok na tei politics khaine ro na bu chung ma bu jo nai ma sanai chini je script na tei kok bangla tong mani chini do phani chini do phana saklug mani siklai o jinis ta no borong no bu busiroi marona ge financial lo chung phai chini kok borong no tei bu chung sa khlaiwi joto bai chini expert committee rok ni chuba chuk bai chung buskang agaw bai ne asuk sawine an kok orona mathakha joto no khulumai kha